siyabulisa bangcwele ngelihle igama likaYesu Kristu. Kumfundisi Ndaba enothethayo. Ndicele ke bangcwele sigobe inhloko zethu sithandaze saye ezwini nje kafitshane. Bawo izwi lakho lingcwele linamandla. Lona lodwa alibuyele kuwe lilambatha. Libukhali kunenkembe ezibiliselwe enhlangothini. Lona lingamadoda siqondisa indlela. Thetha ngalo, sincede ngalo namhlanje. Lungisa impilo zethu Nkosi uJesu, sikhuthaze ngalo ngegama likaYesu Kristu, sifundise ngalo. In Jesus' mighty name we praise you, Lord. Now bangcwele ngicela sityhile incwadi zethu zeBhayibhile Nehemiah chapter 1 and chapter 2. Nehemiah chapter 1 and chapter 2. Now bangcwele ibali lingoNehemiah. UNehemiah unyana kaHakaliya. Now uNehemiah ongunyana kaHakaliya kuthe kunyaka wama-20 kwinyanga uKislevu, uthe uNehemiah ekomkhulu eSuse kwafika uHanani. uHanani ongomnye wabafo bakhe. Na uHanani ufika uvela kwaJuda. Ufika evela kwaJuda ebehambe namanye amadoda. Na uthe ufika kwakhe uHanani kuNehemiah, waqala uNehemiah wabuza uHanani imibuzo. Uthe xa selembuze umbuzo uNehemiah uHanani wathi, ndifuna ukuqonda ngemeko yakwaJuda. Ndifuna ukuqonda ngamadoda abhinqileyo ekuthinjweni. Now ithi incwadi yeBhayibhile aphendule uHanani abesithi uNehemiah, ndifuna uqonda nangeJerusalem. Wathi uHanani, amadoda asindileyo aze abuya ekuthinjweni akhona khona kwiphondo lakwaJuda, kwabe axhwalekile kakhulu nakwimeko abakuzo abahlelanga kakuhle. Wathi okuphendula uHanani uNehemiah, wathi indonga zeJerusalem ziwile. Ithi incwadi yeBhayibhile emveni kobetshilo uHanani wathi, namasango ayo iJerusalem atshiswe ngomlilo. Ithi incwadi yeBhayibhile emveni kobetshilo, emveni koba uNehemiah ezivile ezi zinto, wahlala phantsi walila. Ithi incwadi yeBhayibhile bazalwane, emveni koko wazila intsuku engatyi nokutya. uNehemiah emveni koko wathetha noThixo, wakhala kuThixo ekhala elila ngeJerusalema. Uthe kukhaleni kwakhe uNehemiah wakhala waze wamkhumbuza uThixo. Uthe kumkhumbuzeni kwakhe uNehemiah wathi, inkulu inkohlakalo esiyenzileyo kuwe. Asiyithobelanga imiyalelo nemimiselo nemithetho owayinikezela isicaka sakho uMoses. Na uthe kuba etshilo wathi, khawukhumbule isiyalo wasinika isicaka sakho uMoses. Wathi, xa nithe ananyaniseka ndiya kunichitha phakathi kwezizwe, kodwa ukuba nithe nanyaniseka kum ndiyanayithobela imiyalelo yam. Bothi nabo sele bechithakele beseliphelweni kwehlabathi, abahlobo ndibabuyise. Now ithi incwadi yeBhayibhile bangcwele, emveni koko uNehemiah wakhala kuThixo ecela uThixo ukuthi amphe amandla wokuba kwazi ukuyivusa iJerusalem, esithi lapho bangcwatywe khona obawomkhulu bethu, izindlu lapho bangcwatywa khona sezingamabhodlo.
wathi, ndiyacela Thixo, akundipha amandla wokuthi iJerusalem ndiyakhe. Ithi incwadi yeBhayibhile emveni koko ekubeni uba ethethile noThixo uNehemiya ngenyanga uNisani kunyaka wama-20 kuthe kukhona itheko likakumkani komkhulu, itheko likakumkani uAthashanta. Uthe emveni koba kukhona itheko likakumkani uAthashasta, ngethuba lokunikwa kwakhe iwayini, wayithatha iwayini uNehemiya wayinika ukumkani. Ekubemba emnikile iwayini ukumkani uNehemiya, ithi incwadi yeBhayibhile bazalwane, wathetha ukumkani wathi, azange ndibone ubuso bakho bulusizi kanje. Wathi ngoko ke ukumkani kuye uNehemiya, ungaguli njengani na ukuba buxhwithakale bunxunguphale kangaka ubuso bakho? Makube ikhona into ekuhluphayo entliziyweni. Wasuka woyika uNehemiya wathi kukumkani ukumphendula, phila ude ukhokhobe kumkani. Uthe emveni koba bemphendulile, bebungathini ubuso bama ukungathi rhubaxa xa isixeko abangcwatywa kuso obawo singamabhodlo, amasango aso atshatyalisiwe ngomlilo. Wathi kumkani kuNehemiya, yintoni ke oyifunayo? Waze wathi uNehemiya emveni koba etshilo ukumkani wajonga phezulu wathandaza kuThixo. Emveni koba ethandazile waphendula ukumkani wathi, xa kukholekile kuwe kumkani, nesicaka sakho esi sisamkeleka kuwe, ndithume kwela kaJuda kwisixeko abangcwatywa kuso obawo ukuze ndisivuse. Ke ukumkani enokumkanikazi ecaleni kwakhe bathi kuye uNehemiya, loba ngakanani na elo hambo lwakho, khona uyakubuya nini? Kwakhokheleka ke kukumkani ukumkhulula uNehemiya, waze ke wammisela ixesha uNehemiya lokubuya. Emveni koko bangcwele, ithi incwadi yeBhayibhile, wathi kuye uNehemiya, ukuba uyakholwa kumkani, uze undinike ileta eziya kubalawuli belentshona yeEfrati ukuze bangandithinteli ekudluleni kwela kwaJuda, uze undiphathise neleta eya ku-Asafu umgcini mahlathi okumkani, ukuze andinike imithi yokwenza imiqadi yamasango enqaba ekufuphi nendlu kaThixo, neyokwakha iindonga zesixeko, ndawone neyokwakha indawo yam yokuhlala. Uthe emveni koba etshilo uNehemiya wathandaza futhi kuThixo, ethandaza ngesixeko esiphezulu. Ithi emveni koko wahamba ezifumene ileta, uzifumana kwakhe ileta wazisa kokumkani. Uthe bayezisile kokumkani, ukumkani wakhe uNehemiya wayemkhuphele namagosa omkhosi namajoni amahashe. Ithi ke incwadi yeBhayibhile, uthe bayifikile uNehemiya kokumkani wabanikeza ileta uSanebhalati, umSanebhalati umHoroni noTobiya igosa lomAmoni. Bathe bakuyiva le nto suka bakhathazeka yinto yokuba kubekho umntu oza kuphuhlisa intlalontle yamaSirayeli. Ithi incwadi yeBhayibhile ke bangcwele, emveni koko wahamba uNehemiya wahamba. Uthe emveni kweentsuku nje ezintathu kuba efikile eJerusalema, waphuma ngobusuku, waphuma ngebusuku ehamba namadoda. Uthi azange axelele
asixelele mntu ngento uThixo ayibekwe enhliziyweni yakhe. Uthe ekubeni uba ehambile uNehemiya wayihlola iJerusalemu. Uthe ihlole njalo waphuma ngesango lentili waya ngakwiqula likadyakalashe nesango lobulongwe. Uthe emveni koko wazihlola iindonga zedilikileyo zeJerusalem namasango atshiswe ngomlilo nequla likakumkani. Ithe incwadi yeBhayibhile akakhange akwazi ukudlula khona akhwele. Ithi ke incwadi yeBhayibhile emveni koko wanyuka entilini ebusuku wayihlola iJerusalema, wayijongajonga uNehemiya ebanukunikini intloko ngoba akathandi yonke le nto yenzekalayo eJerusalema. Ithi incwadi yeBhayibhile emveni koko wajika wangena ngesango lentili. Emveni koko ithi incwadi yeBhayibhile abaphathi babengazi apho ayakhona nento aza kuyenza kuba wayengayithethi into uThixo ayithume kuye. Ithi incwadi yeBhayibhile ubuya kwakhe wathi kubo, ngaba niyayibona nale nxwaleko sikuyo, iJerusalem ingamabhodlo, amasango ayo atshisiwe ngomlilo. Wathi uNehemiya, ngoko ke yizani siyivuse iindonga zeJerusalema ukuze siphume ehlazweni. Yizani sivuse iindonga zeJerusalema ukuze siphume ehlazweni. Uthe emveni kobetshilo wabaxelela ngesandla esikaThixo siphezu kwakhe. Ngokunjalo namazwi athethwe ngukumkani kuye baphendula ke bathi, masiqalise ukwakha. Baqalisa ke ukwenza umsebenzi omhle. Ithi ke incwadi yeBhayibhile uSanebhalati umHoroni noTobiya igosa lomAmoni noGeshema umArabhu abayivuyela lento, basuka baphoxisa bahlekisa. Bathi behlekisa ngoNehemiya, yintoni le niyenzayo? Nizama ukuvukelana nokumkani. Waphendula uNehemiya ephendula uTobiya uSanebhalati noGeshema. Uthe bephenduleni kwakhe uNehemiya wathi, uThixo wamazulu uza kusiphumelelisa thina zicaka zakhe, siza kuqalisa ukwakha. Kambe ke nina ninasabelo, ningenaso nesikhumbuzo eJerusalema. Naw bangcwele kulapho ndikhoyo namhlanje ndizoxelela ukuthi bazofika boSanebhalati bazama ukuphazamisa into ithunywe nguThixo. Bazawufika boSanebhalati bakutyhafise lapho kulonto yakhayo. Bazofika koSanebhalati bazama ukutyhafisa, bathethe izinto ezizokwenza unikezele. Bazawufika boSanebhalati bayifaka amanzi, yonke lento uzama uyakha. Kodwa ndifuna namhlanje ufane kunye noNehemiya. Bazofika oSanebhalati bafuna uyigalela amanzi into yakhiwa nguwe. Bazofika oSanebhalati bafuna uyigalela amanzi kunye noTobiya. Ayimina oSanebhalati noTobiya bazawufika bangcwele. Bazawufika bafuna ukutyhafisa. Bazawufika bafuna uphelelwe ngamandla. Bazawufika bathi ayikho le nto yenzayo. Bazawufika bathi usindiselwane. Bazawufika bathi uyadlala. Bazawufika bakunika amanye amacebo bathi yehlukana noThixo. Kodwa ndifuna ukuxelela namhlanje, utshilo uNehemiya wathi uThixo wamazulu nguye oyokusiphumelelisa. Ke nina boSanebhalati noTobiya aninaso isabelo eJerusalema, aninaso isabelo
ezulwini. Let me tell you this today, osanebhalati abanasabelo ezulwini, osanebhalati abanasabelo empilweni yakho, osanebhalati abanasabelo empilweni yakho, osanebhalati abanasabelo entweni oyakhayo, otopia abanasabelo kwimpilo yakho. Ungavumeli impilo yakho iconfuse ngabo, ungavumeli impilo yakho osanebhalati bafuna uyimosha. Let me tell you today, namhlanje noba osanebhalati bekhona siyaphambile, noba osanebhalati besityhafisa siyakha, noba osanebhalati bethetha izinto ezizosenza ukuthi sisuke endleleni, kodwa we are not going anywhere, we are going forward. Siyaphambile ngoba Jesus Christ is the same yesterday, he's the same today, he's the same forever. He's always there, he's with you no matter you are going through the valleys, no matter you are going through darkness, no matter you are going through huge circumstances, no matter you are going through hindrances, no matter winds blow, no matter osanebhalati betyhafisa. But let me tell you today, osanebhalati abanasabelo empilweni yakho, thina bakhonzi bakhe uThixo siyasuka sakhe. We are not going backwards, we are going forward. Backwards never, forward ever. We are going forward by force, by power, by force. Siyanyanzela singophunyuka bemphethe. We are going forward. Uqelisa amasirayeli athi ulwandle olubomvu luvalile, kodwa kajika jonge emva asuka bheka phambili, lwavuleka ulwandle ngoba uThixo esihamba naye uvula lapho kuvalwe khona, uvula amasango avalekile. Our God is able, our God is able, our God is able. Osanebhalati noTopia abanamandla, abanasabelo empilweni yakho, abanasabelo efemelini yakho, abanasabelo kwibusiness yakho, abanasabelo kubantwana bakho, abanasabelo kulento uzama uyakha, abanasabelo emtshatweni wakho, abanasabelo, abanasabelo. Osanebhalati noTopia bona abanasabelo, noba bangatyhafisa yithi sanebhalati awunasabelo, noba busewuphelelwe ngamandla osanebhalati bethi uzophelela kule nto uyiyo, bethi you will never go anywhere. But tell them today, I am building, ndiyokha, ndiyaphambile. Uma kusakhiwa indlu kuqalwa ngefoundation, angeke indlu ithi igqise iphezulu. Now let me tell you today, ungavumeli osanebhalati noTopia bakutyhafise. This house that you are building will go higher and higher. Keep building, keep building, keep building. Each and every day it's going higher and higher. Osanebhalati noTopia abanasabelo. God bless you.